Mata upu e valu, o le tala i le tamaita i sunema, a toa maisi mea na tutupu i Israelu. Ua fai atu Elisaia i le fafine na faola ina i ala na tamatane, ua fape atu. Tu ia ilunga, inato wo malo ainga. Iau mau se mea mawhai ona e au mawai. Awa ua wala awa Yehova i le onge, e o ai fo i le nuu i tausanga i fitu. Ona tula ia i leo le fafine, ua fai a i le upo a le tangata o le atua. Ua lato wo malona ainga, mau i le nuu o Filisitia i tausanga i fitu. Ua mawai i tausanga i fitu. Ona fo ima ia i leo le fafine mai le nuu o Filistia. Ua alu atu e tangi le tupu ilona fale malona fanua. Ua tautala le tupu makiasi le au na le tangata o le atua. Ua fapeana. Inata uma ia ia tea ua vavenga uma na faia Elisaia. O loo tala atu ia i le tupu i le tangata oti. Nana faolaina. Fauta foi. O le fafine ana le tama na faolaina ia ua tangi mai le tupu. Ilona fale malona fanua. Na faiane le o kiasi. Le li ie. Le tupu. O le fafine lava le nei. O lana tama fo ile nei na faola ina e Elisaia. O na fasile atu aile o le tupu i le fafine. O na tala mai aile o ia ia te ia. O na tofia le tupu o le tasi au na sili. Ua fape atu. Ia toe avatu ia te ia na mea uma. A toa ma mea uma na tutupu i le fanua talu le aso. Na tu ua ia le nuu. E o ile nei la vaso. Walu atu Elisaia i tamaseko, a o maipe ni ata le tupo suria. O na tauina atu le ia te ia ua fape atu. Ua saule tangata o le atua i nei. Na fai atua i leo le tupu ia Asaeli. Ia e avese mea alofa i lo lima, i le e alu. Se i o ile tangata o le atua. Ma fesili atu ai ia Yehova ia fapeane. Pe ute malo lo i le nei mai. O na alua i leo Asaeli o ia te ia. Wa ave fo ia le alofa i lona lima. O mele lei uma i tamaseko e fanga fulu avenga a kamela. O na sawa i leo o ia. Ua tu mai i o na luma. Ua fape mai. Ua awina mai au ia te oe lo watali o peni atale tupo suria. O lo fape mai. Pe au te malo lo i le nei mai. Ona fai atu leo Elisaia ia te ia. Alu ia. Fai atu ia ante ia. E mawhai lava ona e toe soifua. A wafari mai e Yehova ia te au. O le ama liu lava ia. Ona pulato atu lava leo o na mata. Waiu ina mai o ia. Ona tangi e leo le tangata o le atua. Ona fai mai ai leo Asaeli. Leli ie. Se ale mea e te tangi ai. Ona tali atu leo ia. A ua owi loa le anga e te whaia i le whanaunga Israelu. E te susunu o latou olo i le afi. E te fasi o latou taulele ai le pelu. E te palasi a latou tama mea. E te whaati au i o latou whawhine te tō. Ona whai mai ai leo Asaeli. O lea ea. Se uli ea lau au nei whai ai le nā mea tele. Ona tali atua i leo Elisaia. Ua whaali mai e Yehova ia te au. O le a whai oe matupo suria. Ona aru ese ai leo o ia Elisaia. Ua alu atu i lo nali. Ona whai mai ai leo ia te ia. Se a ea le upua Elisaia ia te oe. Ona tali atua i leo o ia. Na ia whai mai ia te au. E te toe soifua lava oe. Wo o i le tae au. Ona tango le o ia i le ia mafia. O fufu i le vai. Ona whaapulo wa i lea ona fofonga. Ua oti ai. Ona solo ai ane ai leo Asaeli e whai matupu. O le limo tausanga o yo ramole atali o apole tupu i Israelu. A o whai o se fatu matupu Yuta. Na whai ai o ramole atali o yo se fatu matupu Yuta.
o le tolunga fuluma le lua o na tausanga, na whai ai o ia matupu. E valu fo i tausanga na whai ai o ia matupu Yerusalema. Na ia sa vali fo i le ala o tupu o Israelu. Pe o na whai le a ingo a apo. A wao le afa fino a apo, na whai manava. O whai fo i e ia le a mio le anga i lumo Yehova. Ai le ifina ngalo Yehova o na wha umatio yuta. O na o lana au na o tavita. Hape o na whetalai mai o ia ia te ia. E tuina mai le la mepa ia te ia mana whanau. Ia so uma. O lana no fo ingana fo wai yuta e toma. Wala tau whanofo so lato lava tupu. O na alua i leo yo ramo i seira. O ia te ia fo io kariota uma. O na tula i leo ia i le po. Wana fasi ia e toma na si o ia te ia. A toma li o kariota. O na sola i leo le nu ui o lato fale ie. A ua fo wale pule yuta e toma. Wo lava yo na po nei. O ia o na po fo ina fo waili pena. O toi o mea na whaia yo ramo. A toma mea uma na whaia ia. E le i tusia e le tusi o talai no fo i ngā tupo yuta. Wata oto fo yo ramo whaatasi mo na tama. Wata numia fo i whaatasi mo na tama i le a ayo tavita. O na solo a ia ne ai leo o a asaia lo natali i. E whai matupu. O le sefulu ma le luo tausanga yo ramo le atali o apo le tupo Israelu. Na whai ai matupu a asaia le atali o yo ramo le tupo yuta. O whai matupu a asaia i le lua fulu ma le luo o na tausanga. E tasi fo i le tausanga na whai ai o ia matupu Yerusalema. O le yonga o lona tinao a Antalia. Le awhawhine o Mary le tupo Israelu. Ua ia savali fo i le ala o le aingo a apo. Wana whai fo i le amio le anga i lumo Yehova. Pe i o le aingo a apo. A wana aingo o ia masa a apo. Wala o ma yo ramo le atali o apo i le taua ma asa eli le tupo suvia i ramota kiliata. Ona manua leo yo ramo ya suvia. Ona fo ia i leo yo ramo le tupu i Israelu. Ia fofoa yo na manua ai i a suvia i rama. Ina ua tau o ia ma asa eli le tupo suvia. Ona alui fo i leo a asa ia le atali o yo ramo le tupo yuta. E o ia yo ramo le antali o apo Israelu. A wā ua manua ia.